Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1 kan 4. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, taday to'y ti maiparbeng nga aramiden nyo. Da kayo anaganak, di kay agsao wano agaramid iti panagpungtot dagiti anak nyo kada kayo. Padakkelan nyo kit di ida iti na Kristyanuan, apan nakadisiplina kan pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan. Ama itampok di ti programa tayo. Dahil, kinapudno, ken biyan. Ala, agawaan nyo ti agrobwat, tadi kay maladaw, iji pagadalan nyo. Wan nanang, nakadigos kamin kan ni Manang Vicky. Agpelas kami laangan, nanang. May saganam ka din jidigos ko, Lorna. Sige, nanang. In kami nagsukat. Nagiti awanan ba in? Takaslawan nakita da. Ay, ala, inkakit agdigosan. Tanapudot pa iji pagdigos mo. Bagbagam dagiti anak mo ha. Tadi dagbalin na bastos. Tano bastos da? Ang mga nonya pa iti maaramid ko kadakwada. Sige, bayam takasaritak ida. Kasangay ko itong Sabado. Isang awisan kayo agagayim ko. Nang runa-unay kin ka, Vicky. Tapos si kati best friend ko. O sige, umay kami. Arabiin to ha. Ngam sa nabali. Tay tulod kayo to kanyading mo. Sige. Agyaman na ka. Saan mo't kiti arabi unay? Alas 9 siguro kat nalpaston. Umay kami, Bernard. Kat itapay laang, kablaawan kan itinaragsak apa nagkasangay mo. Agyaman na. Ala, intan ije classroom ta. Taumadanin ti umo na aklase ta iti malam. Wen, intang arudan. Kumusta kayo, anak ko? Nasayaat mo at nanang. Dagiti apok ngay. At dadapay laang iji pagadalan, nanang. Sumangpet danto inton madamdama. Wen at akayat ko ida ang makita. Kailiw ko idan. Takasanumat ngamin. Didak pa'y masarungkaran mo. Uray kayat mi, nanang. Ngam saan da kami apalubusan ni Bernard. Agsaysayang kami lakano iti oras. Agtrabaho kami lakanon dito'y balay. Taad dapay malpas mi. Anya ay nagalasan? Ay, wan nanang. Kasta ti ibaganan no kasta apanggap mi ti sumarungkar kada kayo. Ay, numaminsan nga ron. Maakmeten iti ugali ti asawak, nanang. No daddo makit kayat kun nga isina. Ha, ay inay, saan anasaya at dayta nga aramidam, anak ko? No sinaam ti asawam, kasanon dagiti anak mo. Dayta nga rod ti pampanunutak, nanang. Kat no kasta abagbagaak, siyak pa'y ti dakas. Agsao iti makapasair. Iso abay-bay aklatan. Tano ipilit ko, agapa kamin. Ala, no pa'y di na kayat ti pabagbagaan. Ituloy mo ta abagbagaan, anak ko. Di ka agsarday amang palagip kan kuana. Nanang. Takas ta tinasaya at nga asawa. Agan anos ka, anak ko. Taamok, nasaya at tumatlaang ti ibanag na. Apay nga daday tayo nam dito'y balay. O may sumarong ka. Kailiw na dagiti apo na. Kano nga gawid? Anya? Unay kamutan, Greg. Inakday ta. Ngam kasta ti ibagbagam. Isupay pakpakanan. Anya? Nagalasan ti kastang ugalim. Inton bigat, ibaga mga gawidan. Kaya't ti kaadanan ito'y. Malaapok, agar musar kayawn. Siyak tinagluto iti armusaryo. Hey, ay na, kailiw kayo apagserbian. Uray da kami, Lola. Kailiw da kamat. Wan lola, ngambay adan tulat taal daw nga umay kami sumarungkar iji lugaryo. Or-orayok dayta, apok. Ay na, agur-uray matlaang ni Lolo yo kada kayo. Wan lola, umay kamin to.
Eh, mangmangan kayo magayaman, hindi ka pa agayab. Akasla da kayo timangmanggad para itikan ka ninyo. Anya? Lola, saan ako amangan? Ina ko nagpulos. Oray siyak, Lola. Panawan kayon. Inakmatan ang palas. Ne, oy! Agsubli kayo man dito eh! Sige, Greg, si Kantimangan. Bukod am amin day tamakan. Total, si Kamat timang manggad. Talaga ba? Awan kat babay nyo ah. Nagalasan ti kasta nga ugalim iti inak, Greg. Awan respetong. Siyak, iris respetok dagiti naganak mo. Ngamsi ka kat bastos ka. Sumardeng ka man. Isaganam kit din ti pagpulisak. Apay akasta ti ugalim. Awan pa'y pakaragsakan mi a pamilyam nga ipapaay mo. Apay, da kayo aya ti mangmanggad para iti masapsapol dito balay. Nagiti may gatgatang itikan ka niya. Siyak po ti mangmanggad. Oh, Pangaasim ko matagamiris kan, Greg. Baliwam ti ugalim. anya. Sika ti mangmanggad. Gapo tarubeng nalaang mat. Ta sika ti padre di pamilya. Ngambayam. Agsapulak iti panggadak. Tapno awan ti may bagbagam. Sana yun. Dakkel ti sweldo. Ken makaanay kada tayo. Yung kagat isaganan ti pagpulisak. Tapno saan nakamaladaw. Ala, manang, nasip mo tantan. Sana balin, Ninita. Siya kundi makamo ang mangibagakan ni Nanang. Kasanungot ngamin. Impalpas mi ti project mi. Ijay balay da Joan a classmate ko. Imo na akla ko man anagawid, manang. Saan akla ko man asimurot kun ka. Mayat mat lang no simurot ka. Tapno adda kadwa ka magmag na. O sige nga Rod, barang saan pa'y anak kaawid ni tatang. Sigurado, agungot tumananday jay. Tatang, Apay narabyan kayo. Namin anon nga imbagak adyak kayat amarabrabyan kayo. Ngamsobag kayo. napan kami ngamin iti balay ti classmate ko, tatang. Oh. Tanagaramid kami iti project. Awanan ti ado pa rason. Katap na agnakam kayo. Agyan kayo dito irwar. Aging gateng nga trabi. Dahito ti maganap yo. Sukir nga inanak. Greg! Apay nga inrikap mo matantiri daw. Agyan di tarwar dagiti nalaing nga anak mo. Tapno agnakam da. Anya? Manang, naglamin. Kagurak ni tatang, Ninita. Di na ta maawatan. Manang. Naglukat ka rin daw, manang. Umay kayon, anak ko. Umunag kayon. Nanang, sorry. Narabyan kami ka ni manang. Ngamin, napan kami di balay ti kaadalan na. Time palpas na di project da. Anya? Sorry, nanang. Saanan ang maulit pa'y. Inton maminsan, anak ko. Isapsapa yu ti mangilepas iti project yu. Tapno saan kayo amarabyan pa'y. Wala nang. Ni tatang nanang, impalalpaak na tiri daw. Ala, intayon, anak ko. Umunag tayo kitin. Nakalak iti unag. Inlak ni tatang. Tapno saan tayo ang makaunag. Anyan ni tatang iyo. Anyan. Apay akasta ka, Greg. Naulpit ka kadagiti anak mo. Saan mo nga anaken ti aramid da amali? Diyak kanunungan no adadakas nga aramid na. Ngamsi ka, di mo amo ti dumngag iti palawag da. Sikala tinasaya at ti aramid na. Sikala ang ti husto ti aramid na. Tayo sumatipod no? Greg, kabutang kan kagurada kan dagiti anak mo. Gapo iti madi nga ugalim kadakwada. Greg, agtungtung paldamat iti kayat mo. Natulnog damat kan ka. Subag da. Imaladakan ka. Italaang arabi analadaw da anagawid. Gapo tay naramid. Di mo man ikalintagan da kita. Ala, makaammo ka no di mo kayat ti dumngag iti bagbagak. Sige, inakon iti silad dagiti anak ta. Taijaya kon amaturong. Anya?
Ket kabayatan ti panagmaymaysam dito'y silid. Agamiris ka, Greg. Adda kay diti lamisaan. Dua. Ket nagkapo ka da Vicky kaninita. Basaek man ti nakasurat iti kahig. Happy Mother's Day, Nanang. I love you very much, Ninita. Nagkapokin ni Ninita. Day timat maysa. Happy Mother's Day, Nanang. I love you very much. Una yan, nagiti anak ko. Anya day tabas-basaan. Naggapo ka da Vicky kaninita. Ipatpatigdak ka no dagiti anak ta. Kasangay ko inton Sabado. Umay dagiti katrabahwak. Isong agluto kanto iti naima sa pagsasangwan tayo. Sige, matungpal. Pasensyakan, Bernard. Tasan kami ang makadaray iti kasangay mo. Ngamin, naira na akasangay ni tatang. Nakipakpakaasin ni nanang asaan kamin arumwar. Tapno awan ti parikot. Kasta ka di. Sayang. Hanggang sa nabalin. Maawatak na ita, best friend. Pasensyakan ha. Wen, Vicky. Maawatak. Happy birthday, Bernard. Agyaman nak, Vicky. O sige nga rod ha. Inak kitaan ni Ninita iti classroom da. Taagawid kamin. Narigat ngamin numala daw kami nga agawid. Tamadaksan kami ka ni tatang. Sige nga, Rod, Vicky. Oray siya. Agawid akmat din. Andan dito lang saan dagiti plato, Manang Vicky. O sige. Tulungan ta ni nanang nga agisagana iti taraon. Manang, kinablaawam ka din ni tatang iti happy birthday? Saan? Iti anyaga po. Ha? Sika no kablaawam. Ngam siya. Jack kayat. Nalpasan ti parti iti kasangay mo, Greg. Ngumapay asaan ka anaragsak. Anya ti pampanunutam. Itala maamiris ko ti amin, Lorena. Ambong ka di. Apulos adidak kinablawan na giti anak ta. Uri man lako nga birthday card. Ket awan intad da. Idi pa'y lakas ta da. Sikalag ti kay kayat da. Nasaya at magtamaamiris mo itadayta, Greg. Nasken ngamin nga ipakita. Kan ipariknam ti pamatag mo kadakwada. Dayta ti kurang kan ka. Ipaay mo ti pan nakaawat. Saan da perpekto, tapno awan ti panagbidot da. Amin tayo, adda pagbidbidotan tayo. Ngam iti may sa pamilya. Nasken kumati panagkikin na awatan. Natulnog dagiti anak ta kadata, Greg. Iso adata kumaanaganak. Saan ta kumamot nga agaramid. Kan agibalikas iti pakasairan tirik nada. Taamangan no dayta ti pakaupayan da. Bakit? Pangaasim ko ma, Greg. Agbalbaliw kan. Baliwan tayo ti mangrugi. Kat babaan dayta iti panangida ulo ta. Sige, bakit? Ikagumagti agbalbaliw. Ket pakawanan na ko, ma. Kasaritak dagiti anak ta. Tagkid dawak iti pamakawan. No maminsan kadagiti naganak, awan ti panakawat da kadagiti anak da, ket dusaan da idan adagos. Ngam kuma, adulat ta ti panaganos dagiti naganak, ket maliklikan da kuma ti mangpasakit itirik na dagiti anak da. Tinasaya at anaganak, ken natulnog nga anak, ket naragsak a pamilya ti itten na. Papagayam ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok iti programa tayo. Dala, kinapudno Kenya.
Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika ni Dante Martinez. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panagtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.